بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن العباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بلغه بعض ما يقول الناس، فصعد المنبر فقال. Делан элчан ден вашо Ӏаббаса дуьйцу-кх, пайхамаре наха цхьацца дуьйцуш хилла долуш долу хабар кхаьчнера боху. Вай пайхамар, Делера салават-салам хуьлда цунна, минбар тӀе хьала а ваьлла, цо элира боху: «من أنا؟» Ша мила ву аьлла хаттар дира цо. «قالوا: أنت رسول الله», асхьабаша элира-кх, хьо Делан элча ву аьлла. «فقال», вай пайхамар элира, Делера салават-салам хуьлда цунна: «أنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب». Ӏабдул-МутӀалиб кӀант, Ӏабдуллахь кӀант Мухьаммад ву-кх ша. «إن الله خلق الخلق فجعلني من خيرة خلقه». Баккъалла вай Дала халкъ кхоьллира шуна. Ша кхоьллина долуш долчу халкъана юкъахь уггар дикачарех вира ша. «وجعلهم فرقتين». Шен халкъах ши тоба йира Дала. «فجعلني من خير فرقة». Оцу шина тобанах уггар дикачу тобанах вира-кх ша. «وخلق القبائل فجعلني من خير قبيلة». Тайпанаш кхоьллира Дала. Оцу тайпанаш юкъахь уггар дикачарех вира ша Дала. «وجعلهم بيوتا». Оцу шен халкъах хӀусамаш йира-кх Дала. «فجعلني من خيرهم بيتا». Оцу хӀусамаш юкъахь уггар дикачех хӀусам йира-кх шен Дала. «فأنا خيركم بيتا وخيركم نفسا». ХӀусамехьара уггар диканиг ву ша, дегӀехьара уггар диканиг ву ша. Шен санна дайшкахула дика хӀусам еш цхьа а вац шуна, Дала кхоьллина долуш долчу догӀмаш юкъахь шечул дегӀ деза долуш цхьа а вац шуна. Жабраил-малайк элира, Ӏалайхиссалам, вай элчане: «Малхбалехьара дуьйна дӀа малхбузе кхаччалц оцу лаьтта тӀехь чекхделира ша, Мухьаммадал деза дегӀ цхьа а ца карадира-кх шена», аьлла, Жабраил-малайко хастийра-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу волучу хенахь даккхий Ӏаламаташ шеца долуш дуьнен чу ваьлла-кх иза. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Далла гергахь цхьанне дегӀе пайхамаралла доссадале хьалха, ша пайхамар хилар билгалдаьккхина-кх цо. Пайхамар элира-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «إني عند الله لخاتم النبيين». Баккъалла Далла гергахь тӀаьххьара веана пайхамар ма ву ша, шел тӀаьхьа кхин цхьа а пайхамар вогӀур воцуш. «وإن آدم لمنجدل في طينته». Баккъалла и Адам-пайхамар Дала поппарх кхолла а кхоьллина, цуьнан дегӀан чу са кхоллале хьалха а ша пайхамар Далла гергахь волуш вара шуна. Вай пайхамар хӀокху хьадисехь, Делера салават-салам хуьлда цунна, ша дуьнен чу а валале, Делан халкъо ша хьехош хилар, ша дуьнен чу а валале, Дала цхьанне дегӀе пайхамаралла далле, шега пайхамаралла делла хилар, цара ша вуьйцуш хилар, кхо некъ балийна-кх кхо кхузахь. Хьалхара некъ: «إني دعوة أبي إبراهيم». Шен дас ИбрахӀим-пайхамар дина доӀа ду-кх ша. Шен дас кхо алар бахьана хӀун ду? ИбрахӀим-пайхамар кӀант ИсмаӀил тӀаьхьенах хьан вогӀуш ву вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ШозлагӀа некъ: «وبشارة عيسى قومه». Ӏийса-пайхамар шен къоме баьккхина кхаъ бу ша. КхозлагӀа некъ: «ورؤيا أمي التي رأت أنه خرج منها نور أضاءت له قصور الشام». Шен нанна гина хӀума а ду-кх ша, ша дуьнен чу волчу заман чохь хьакхетта хилла долуш долчу нуьро Шемара гӀаланаш къага а йина, и Шемара гӀаланаш хьагина хиллера-кх элчан нанна Аминатан. «وكذلك أمهات النبيين يرين». Пайхамар наношна иштта гуш хилла-кх хьуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамарш дуьнен чу бовлучу хенахь. ИбрахӀим-пайхамар, Делера салават-салам хуьлда цунна, шен кӀант ИсмаӀилца хьаьжцӀа шаьш доьхна а ваьлла, Деле доӀа а дина, хӀан веза хила волу Дела, къобалбелахь оха шу бина болуш болу бох аьлла. Оцу доӀан юккъехь элира-кх цаьршимма: «ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك». ХӀай веза хила волу тхан Эла, оцарна юккъехь ваийтахь, царах хьаваьлла а волуш элча, хьан аяташ царна доьшур а волуш аьлла, ИбрахӀим-пайхамар доӀа дина хиллера, и Деле вай элча воьхуш. ИбрахӀим-пайхамарна доӀина Дала жоп делла, вай элча дуьнен чу велира-кх. Ӏийса-пайхамарс шен къоме баьккхина кхаъ бу ша боху цо, Дала Къуръан чу хьахадина-кх иза. ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. Ӏийсас аьлла хиллера-кх жуьгташка: Таврат къобалдеш веана а ву ша, шел тӀаьхьа вогӀур волчу Ахьмад цӀе йолчу элчанца кхаъ боккхуш веана ву ша аьлла. Ӏийса-пайхамарс вай элча дуьнен чу а вале, шен къоме жуьгташка хьехина хиллера иза цо, вийцина хиллера и цаьрга. Аминат, Дела реза хила цунна, элчан нана, и элча дуьнен чу волучу хенахь, цигахь хилла-хилла долуш долу Ӏаламат дийцина цо, малхбалений, малхбузений юккъехь дӀаюьззина. Нур ара ма делира и элча шех дӀакъаьстичу хенахь. Делан элчан асхьабаша хестийна-кх иза, Абу-Бакр Сиддикъа хӀун аьлла вай пайхамар хьокъехь: أمين مصطفى للخير يدعو، كضوء البدر زايله الظلام. Тешаме верг ву-кх иза халкъана юкъахь, и санна кхин тешаме ван а воцуш. Дала шен халкъана юкъахь хаьржинарг ву-кх иза. Дикачу хӀумане кхойкхуш, бусалба динехь дуьйлийша бохуш нахе кхайкхар а деш. И муха хаза ву шуна, и муха нуьйре ву шуна аьлчи, беттаса дуза а дуьзина, горга а делла, шен гондахь бода а боцуш, нуьйре болуш болчу беттасане санна, шен дегӀ дерриге нурах дуьззина оццул хаза вара-кх шуна иза боху. Абу ХӀурайрата элира-кх, Дела реза хила цунна: ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، كأن الشمس تجري في وجهه. Делан элчанал хаза хӀума цхьа а ца дайнера-кх шена. Шен юьхь тӀехь малх лелаш санна вара-кх хьуна иза. Ӏаишата элира-кх, Дела реза хила цунна, элчан хӀусамнанас: пайхамаран сифаташ, цуьнан куц дийцина хилла болуш болчу наха шина хӀуманах и тарвиний бен, цхьаммо хастийна ма вац иза, малхаций, баттаций тарвиний бен. Элчан дегӀах йогӀуш хилла йолуш йолу и хаза хьожа. Умму Ӏасим бохуш цхьа зуда хилла-кх, Ӏутбат бохучу асхьабин долахь йолуш. Цо дуьйцу-кх: Ӏутбатан долахь йиъ хӀусамнана яра тхо. Тхоьх муьлхха а яра хьуна, хаза Ӏатар тоха а тухий, шайн цӀийндена хьалха уггар хаза хилийта, уггар хаза хьожа йогӀуш хилийта гӀерташ. Шайн цӀийнда Ӏутбатан вацара хьуна шен маж тӀе даьтта хьакхар бен кхин цхьа а Ӏатар тухуш, ва амма бакъду хьуна, тхол массарал чӀогӀа хаза хьожа йогӀуш вара-кх иза. Нахана юкъе и араваьлча, наха олура-кх: Ӏутбател хаза хьожа йогӀуш долу Ӏатар хьожа яьккхина дац шаьш цкъа а аьлла. Цхьана дийнахь Умму Ӏасимас боху: Ӏутбате шен цӀийндега хаьттира ша: хьан хӀусамнано тхо чӀогӀа къахьоьгуш ма ду, уггар хаза хьожа йогӀуш долу Ӏатар тоха гӀерташ. Иштта къа ма хьоьгу оха, ва амма бакъду, хьан хьожа тхан массарел а чӀогӀа хаза хьожа ю-кх. ХӀун бахьана долуш ду хьан дегӀаца йогӀуш йолу хьожа тхан дегӀах йогӀуш йолчу хьожанел хаза хилар? Ӏутбатас элира: элча дийна волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дегӀан цхьа кӀамдар даьлла цамгар хиллера. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и бала балхийра ша. Шен дегӀа тӀера бедар дӀаяккха аьлла омра дира шега цо. Шен дегӀа тӀера тӀехулара бедар дӀа а яьккхина, гӀодаюкъал лакхе шен дегӀ дерзина даьккхина цунна хьалха охьахиира ша. Вай пайхамар, Делан салават-салам хилла цунна, шен куьйга тӀе Ӏа а тоьхна, хӀуп аьлла, шен букъа тӀехула, шен гай тӀехула куьг охьахьакхира цо, хӀетахь дуьйна дӀа шен дегӀах дӀа ца йолуш, хӀара хьожа шен дегӀах хьайогӀуш ю. Пайхамаран асхьабаша дийцина-кх, Дела реза хуьлда царна, элчане шаьш куьг делча, юха шаьш дӀакъаьстинчул тӀаьхьа шайн куьйгах и хьожа ма йогӀура аьлла. Анас бохучу элчан асхьабо дуьйцу: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مر في طريق من طرق المدينة وجدوا منه رائحة الطيب. Элча Мединат некъаш юккъехь и волавелча, цу Делан элчан дегӀах йогӀуш йолу хаза хьожа карайора-кх царна. И элча цигахь шайна ца гичи, тӀаккха олура-кх цара: مر رسول الله من هذا الطريق. ХӀокху некъа тӀехула элча дӀавахана-кх шуна аьлла. Элча цигахь лаьтташ вацахь а, цуьнан дегӀах йогӀуш хилла йолуш йолу хьожа карайора царна. Элча хестош цхьана назманчо аьлла-кх: ولو أن ركبا يمموك لقادهم نسيمك حتى يستدل به الركب. Цхьа тоба, хьо мичахь Ӏаш ву а ца хууш, хьо воцчу бахка и нах боьлча, хьан дегӀах йогӀуш хилла йолуш йолчу хьожано хьуна тӀе нисбийр ма бара-кх уьш. Цхьанне дегӀо оцу меттехь Ӏаш ву аьлла, хьо Ӏаш волчу хӀусаме тӀе бегга хьажийна ца хилчи. Оццул чӀогӀа хаза дегӀах хьожа йогӀуш хиллера-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам.